wastewater treatment plant, e ta manera un tanki pa recycle awa, awa di pos. So, nos ta representa e compania Aquatec di Slovakia, di Europe, cu tin the best technology, patented, tested and certified na Germany. Y nan ta actually second largest producer di wastewater treatment plants in the world. So, nos ta representa e compania aki y awa ta semper ta purified 99.7, awa limpi. Kico precies e ta haci? Pasobra esaki ta un diferente fase, unda por pone, con facil ta? No, nos por pone na un cas chikito, nos por cuminsa pa tanki di seis hende, te nos por bay office, condominium, hotel, village, kico cu ta. Pero kico ta e proceso di tanki, ta un biological, so nos ta usa un bacteria. So, e bacteria nan mes, nan ta traha y nan ta procesa e awa y tambe keda cla, limpi. E awa cu ta wordo usa pa kico y tin un holo? No, claro, no, no, esey ta bon sistema, cu nos sistema no tin mal holo y kico nos ta usa ta cu bacteria nan. Bacteria. Awo, bo ta instala, bo meta cos, te cuanto, con grandi bo bira? Un cas di cuanto hende, te cuanto hende? No, e bon costa sistema cu nos tin aki na Aruba, pa un cas ta un sistema chikito, di diameter di 1.4, so ta echt chikito, ta recycle casi un cube pa dia, pa bo por usa pa garden. Si bo no tin garden, bo por tin un garden nice. Y despues, ya, nos ta bay 10, 5, 20. So, mas, mas grandi, mas grandi. Ja, full un condominio, bo por instala full e cos aki y tin un prijs aceptabel pa un cas? Si, pa un cas, nos no, tanki ta start 9.900 florin. Si no ta echt, pasobra, bo ta traha un septic, old school septic, e prijs ta banda di 8.000 florin. Y esaki investment bo tin back den menos cu 2 aña. Pasobra bo no mester chica e pos, bo no mester deal cu un holo malo, bo tin bo awa limpi y e consumption di coriente, pasobra nos ta usa un coriente, ta un blower di 50 watt, so ta un bombillo actually. So e no tin echt. Y e proceso ta keda constant on. Si, e ta traha, ban bisa no 24/7, pero e ta traha 20 ora pa dia. 20 ora pa dia. Si. Y trankilamente, bisiña no tin ningun molester, bo ta conseha tur hende pa inverti den algo asina? Asina mes, asina mes. Bo tin instalacion asina caba na Aruba, dan un grandi, chikito? Nos tin casi 100 instalacion na Aruba, cas nan chikito, cas di Airbnb, condominium mane aki, di Giovanni, Variruri, nos tin hopi proyecto nobo cu ta bini, mista e Toscani, Dunes, etc. Nos tin hopi di nan. Un hende cu kier, bo ta hasta por financia, no? Si, tambe ta posibel, nos ta haci financiero pasobra, ja, tanki no ta caro, pero no tur hende por afford e placa eso, si, nos por finance cu 10% down payment y nos por paga, bo por paga te 5 aña. Esaki ta evita cu sushi tambe, awa sushi tambe, bo bali plastic cu awa ta keda aki nan, ta limpi, ta wordo procesa y usa pa muha mata. Asina mes, asina mes. Asina mes. So bo por usa bo awa mes, kico ta drenta den cas bo tin, esey ta sali limpi sin mal holo. Si un hende kier sa di bo proyecto, bo ta habri pa splica nan, ki number nan por haya boso? Ah, well, nos compania asina lubida pa bisa, nos ta yama Aquatec Aruba. Bo por bishita nos website aquatecaruba.com of subi riba Facebook page tambe Aruba, Aquatec Aruba. Tin un telefon cu nan por contact boso? 5 6 63 0662.